Noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhia tus. Es zoo siab ntau uas hnub no tau rov qab los ntsib nej nyob rau hauv kuv dab neeg dab tuag channel no dua ib zaug ntxiv thiab. Es nyob li hnub me ntawm no ces kuj yuav los nrog txoj me dab neeg Lukas. Nyob li Lukas ntu ntawm no ces kuj yuav yog ntu 394 kiag lawm thiab. Yuav muab piav tham txuas ntxiv rau ntu 393 uas peb twb muab tham tso tseg los mus ntawd lawm. Thiab nyob rau hauv ntu hauv no los kuj yog ib ntu uas muaj zoo lub ntsiab lus, tham tau muaj ceem lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li kuv ib tsoom me phooj ywg. Yog li ntawd txuas ntxiv tom ntej no mus, txhawm rau qhov kom tsis pub nkim lub sij hawm thiab laug lub caij nyoog, thov nqua hu thiab coj caw yaum tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg tsoom mloog sawv daws, tsis hais koj yuav nyob rau sab ntuj twg ces ntuj twg los xij, thov lauj zias koj lub me sij hawm uas muaj nuj nqis los nrog kuv soj qab taug lw koom kev lom zem ua ke nyob rau hauv Lukas ntu 394 hauv no seb kuv ho yuav muab piav tau txawv txaus ntshai, lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Es ua tsaug ntau. Lub hnub muaj tawv los twb yuav txawj poob, muaj kaj ntug los yeej yuav muaj tsaus ntuj, muaj sib ntsib ces yeej yuav muaj sib ncaim, txawj yug ces yeej yuav muaj ib hnub twg yuav ploj thiab tuag mus. Koj ua npau suav txawm yuav zoo npaum li twg los thaum kawg yeej yuav tsim rov qab los. Tsis muaj yam dab tsi nyob rau hauv ntiaj teb no yuav ruaj khov mus tag ib txhis. Tab cuag tej me pob zeb pob tsuas los twb tseem yuav txawj yaig txawj tawg tib yam nkaus. Peb ua tib neeg nyob, txoj kev uas peb muaj nyiaj, txoj kev uas peb muaj yeej, qee zaus los yog ntau zaus ntau leej kawg nkaus, ua rau yus hnov qab hlias hais tias yuav muaj kev phom sij lom zem, tsis nco qab ceev faj, ces thiaj li ua rau coob leej ntau tus lub neej ntsib txoj kev kub ntxhov, poob tsag los ntawm yus txoj kev khav theeb uas yus muaj yeej los tas li los yog yus muaj nyiaj los tas li. Yog li ntawd peb txhua leej txhua tus nco ntsoov hais tias tsis txhob tuam yim rau peb lub neej. Txawm peb yuav muaj nyiaj txawj ntse tsim txiaj npaum li twg los koj txhob tuam yim hais tias nws yuav kav koj mus tag ib txhis. Yuav tsum tau ceev faj tas li, koj thiaj li yuav tsis poob tsag thiab tsis poob qhov taub, thiab koj thiaj li yuav nyob ko kav mus ib txhis thiab yuav kav ntev. Tab sis yog koj tuam yim koj tsis ceev faj tso siab lug tso siab plhuav luj thaj ua luj thaj tsuj, ces koj yuav poob qhov taub poob qhov ntug yam koj tsis nco qab ceev faj zoo nkaus li thawj tub rog Lauj Qaim no thiab ntag. Vim yog nws muaj yeej los tas li thiab nws yog ib tug thawj tub rog Hmoob uas muaj txuj tshaj li, muaj txoj kev cia siab los ntawm txiv huab tais thiab txhua leej txhia tus. Nws tau txeeb tau ib lub nroog thiab rau lub yeej tub rog. Lub sij hawm twb tsis ntau 10 hnub muaj yeej los tas li ua rau nws muaj siab thiab hnov tau tias nws tus kheej tshaj li lawm ho ntau, thiaj li ua rau nws ras tsis txog tsis nco qab xav txog yeeb ncuab rooj ntxiag lawm. Thaum kawg nws thiaj li raug ntes tau zoo nkaus li ntawd. Ib tug tuam thawj tub rog hnub nyoog 58 xyoo, lub zog yeej tseem khov kho, txuj ci yeej tseem heev kawg nkaus, laj lim tswv yim thiab pab xub kas yeej ntau tshaj plaws. Tab sis vim yog txoj kev khav theeb hais tias yeej los tas li, tsis nco qab txog, tsis nco qab ceev faj thiab tuam yim rau yeeb ncuab, thaum kawg thiaj li tag lub neej txoj sia. Yog li ntawd peb txhua leej txhia tus los yuav tsum tau ceev faj rau peb lub luag hauj lwm tib yam nkaus, tsis txhob tuam yim cov neeg dog dig tom tej, thiab tsis txhob tuam yim rau yus lub luag hauj lwm. Thaum uas tus tub rog nyeem tag nrho tsab ntawv li ntawd ua rau txiv huab tais Feeb Lug Lam ib ce ntau nphaws, ho nyob li ntawm niam huab tais los zaum ntua rau ntawm chaw quaj ntsuj ntshij nco txog nws tus nus, xav txog tus kub hnyiab nag hmo ua cas yuav tshwm sim muaj tseeb tiag thiab sai tag npaum li no tiag lauj. Ib ntsais muag xwb txiv huab tais Feeb Lug Lam tsib tug thawj tub rog tsov tuag tag lawm peb leeg, tshuav ob leeg lawm xwb, yuav ua li cas? Thaum no lauj, thaum tau txais tsab xov li ntawm no, kuj ua rau lawv sawv daws qaug zog kawg nkaus thiab tu siab tsis paub tag. Ces nyob rau hauv vaj loog huab tais no los lawv kuj ua ib lub ntees rau thawj tub rog Lauj Qaim vim hais rau qhov hais tias muab tsis tau thawj tub rog Lauj Qaim lub cev los mus, thiaj li ua rau txiv huab tais Feeb Lug Lam nws chim siab rau Suav liab kawg nkaus ti nkaus txha. Zaum no yus tsis thov nyob koom ntuj nrog nyuag Suav liab no ntxiv ntag. Txiv huab tais Feeb Lug Lam thiaj li tau xa neeg kom cia li mus raws nrhiav kom tau Feej Ncuab thiab Nkauj Nag nkawd, thiab cia li ntes kom tau Nkauj Nag los mus tua pov tseg thiab xwb ntag. Yog tias Feej Ncuab tseem tsis kheev thiab ces ntes kom tau Feej Ncuab nkawd ob leeg los mus xwb. Thaum no nyob li ntawm thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej lawv los lawv kuj ua lawv ib lub ntees nyob rau puag tom lub nroog Paj Kawm puag tom no thiab. Cov tub rog lawv qaug zog kawg nkaus lauj, tsis pom qab yuav ua zaj twg. Nyob li ntawm thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej nws yeej paub zoo hais tias Lub hwv tsam uas lawv tab tom ua ntees muaj kev ntxhov siab li ntawd no yuav yog ib lub zoo hwv tsam rau tog Yeeb Ncuab ntag, lawv yuav tsum tuaj tsoo lub sij hawm no xwb. Ces Koob Tsheej nws twb tau tawm ib lub tswv yim rau Nuj Toog lawm hais tias, Nuj Toog, koj yeej paub zoo hais tias tus tua thawj tub rog Lauj Qav yog leej twg lawm. Yog li ntawd zaum no yog lub zoo hwv tsam rau koj lawm ntag. Kuv muab saib los mus lawm hmo no yuav yog ib hmo uas pos huab. Yog li ntawd, cov Yeeb Ncuab yuav tsum tuaj tsoo hmo no xwb xwb li. Koj cia li npaj, yog koj xav pauj kua zaub ntsuab rau Lauj Qav ces yog zaum no xwb ntag. Muab peb txoj kev ntxhov siab no tig los ua txoj kev muaj yeej rau peb sawv daws. Ces thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej thiaj li ntxhi tsuag tsuag ib puas tsav yam rau thawj tub rog Nuj Toog thiab cov lwm tub rog me tag nrho tiav log ntag. Nyob rau hmo no, hauv Nuj Toog lawv lub vaj loog yeej khi ntaub dawb ntsuag qees cuag li cas, tej me chij los yeej tsa chij dawb pawg pes lug cuag li cas. Txhua txhua lub tsev ces taws teeb roj av ntsa iab, muaj ib lub tsev nyob rau puag tom kawg neeg tseem quaj vig vig vwg vwg nyob rau tod, zoo nkaus li lawv tab tom nyiav nyiav thiab tu tu siab tas zog. Ces nyob rau hmo no muaj tseeb lawm hais tias lauj, Thaij Txuj nws thiaj li tau txhib rau nws cov tub rog hais tias zaum no zoo hwv tsam lawm ntag. Zaum no lawv swb peb lawm. Lub sij hawm no lawv tab tom ua ntees rau lawv tus tuam thawj tub rog Lauj Qaim, ces lawv cov tub rog yuav tsum tsis nco qab ceev faj thiab tsis tas li ntawd los lawv cov tub rog tab tom ntshai ntshai peb thiab qaug qaug zog. Hmo no tsaus ntuj yog ib hmo uas pos huab heev, peb cia li mus sawv lawm thiab mus tsoo lawv lub nroog muab lawv puav nyob rau hauv lub nroog Paj Kawm hauv, tsis txhob pub ib tug dim kiag li. Swb xeeb tshaj plaws mas yuav tsum tua kom tau nyuag ntsej muag thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej ntawd xwb ntag, vim nws ces yog tus pos uas ntse thiab txaus ntshai tshaj plaws rau peb sawv daws. Ces hmo no lauj, thawj tub rog Thaij Txuj nws thiaj li tau coj Oo Peem thiab thawj tub rog Tshau Tij nrog rau nws coj 30,000 leej tub rog txawm tuaj puav tsoo lub vaj loog no ntag. Hmo no ib tag hmo lawv thiaj li tuaj vij tag nrho, tuaj txog rau sab nraum no, lawv thiaj li nyiag tua hneev rau cov tub rog Hmoob uas zov nyob rau saum tus ntsa tshab yeej. Ntshe yuav muaj txog 30 tawm leej muab tua tuag poob tag lawm. Ces lawv thiaj li nyiag mus qhib tau rooj vag. Thawj tub rog Thaij Txuj nrog rau Oo Peem thiab Tshau Tij lawv peb leeg thiaj li coj kiag cov tub rog nkag plho rau vaj loog, ua cas lub tsev twg los lub ntsiag to, hnov neeg quaj vig vwg puag tom pleev nroog tuaj mus. Lawv thiaj li sib tham zom zaws hais tias cov neeg yuav tsum mus sib sau nyob rau tod tag lawm. Lawv tsis nco qab ceev faj zov zoo, yog li ntawd peb sawv daws cia li mus puav lub tsev tod kom zoo, tsis txhob pub dim kiag li ntag. Ces lawv sawv daws thiaj li nkag los tob zus tob zus rau hauv lub vaj loog no. Cov tub rog thiaj li nkag tag nrho los rau cov vaj loog no thiab los puav tag nrho lub tsev ntawd. Thaum lawv nkag los tob zus yuav txog lub tsev ntawd mas neeg yeej tseem quaj vig vig vwg vwg sab tod tuaj, tab sis lwm qhov ua cas ntsiag twb to xwb. Ces Thaij Txuj twb xav tau kiag lawm lauj hais tias ua cas txawv ua luaj li. Thaij Txuj thiaj li hais kiag rau Oo Peem thiab Tshau Tij nkawd tias ua cas txawv ua luaj, peb sawv daws nres mloog tso, tso tub rog mus saib tom lub tsev tod seb puas muaj neeg coob li cas rau li cas. Tam sim ntawd txawm co kiag ib tug tub rog khiav sa lam mus saib rau tom lub tsev uas muaj neeg nyiav cuag li cas rau tod. Tej no mas yeej ntaub dawb ya ntsuag qees cuag li cas ho pos huab niab ces yeej ntsia tsis pom deb. Tos nco tam sim ntawd tus tub rog nyuam qhuav ploj ntshis rau tod xwb, lub suab nyiav ntawd cia li ntsiag zog. Ces tus tub rog ntawd twb tsis paub hais tias xyov lub suab nyiav ntawd nyiav lub tsev twg tuaj tiag vim cov tsev no nyob sib ti dhau lawm. Tos nco xwb ua cas twb hnov thawj tub rog Nuj Toog lub suab nthe nqho hais tias, Ntsej muag Thaij Txuj, zaum no koj yuav khiav lawm qhov twg koj ces kawg tuag nyob rau hauv vaj loog no xwb. Cov tub rog cia li tua. Mam li saib zoj no ntuj, Nuj Toog nws coj nws cov tub rog puav tawm lub qhov rooj uas lawv nkag tuaj mus sab tod tuaj, thiab tua cov xib xub hneev hluav taws tuaj cuag li cas rau cov tub rog Suav liab no lauj. Ua rau cov tub rog Suav liab ces ntog zom zaws ntog zom zaws cuag li cas. Nuj Toog lawv cov tub rog thiaj li tau muab cov tub rog Suav liab puav tua nyob rau hauv lub vaj loog hauv no. Lawv cov tub rog Hmoob tua cov xub hneev tuaj mus rau ntawm cov tsev uas dai ntaub dawb zom zaws ntawd, ces lawv twb muab lawv cov foob pob faus thiab caws cov hauv tag, cov xub hneev hluav taws coj mus raug xwb. Ces tawg nrov pig pig poog poog, laim taws ces ya txig nqug ua rau Oo Peem thiab Thaij Txuj thiab Tshau Tij lawv cov tub rog ces tuag pawg pes lug. Thaum no Nuj Toog thiaj li nkag nav los mus tawm tsam nrog cov tub rog ntag. Ho Nuj Toog ob tug lwm tub rog los thiaj li nkag nav los mus sib tawm tsam yam ua hnyav kawg nkaus li. Nuj Toog thiaj li nam qhi thiab mos yos los mus ntag, los mus nrhiav Oo Peem seb nyob rau qhov twg ntag. Thaum no saib zoj Oo Peem tseem tab tom tawm tsam nrog ib co tub rog uas yog tub rog Hmoob. Nuj Toog thiaj li dhia teb tom no laj nws rab hmu tuaj mus rau tom Oo Peem, tos nco Oo Peem pom dheev yog Nuj Toog tiag nws thiaj li muab nws rab ntaj cug lug nrov nreeb ua nws. Oo Peem ces yuav zog rau nws tus txiv nees rau nrab qaum sab tod. Nuj Toog thiaj li caij nws tus txiv nees muab luag zog ua nws Oo Peem poob nrov poog rau hauv nws tus txiv nees hauv av. Nuj Toog rab hmu tseem daig nrheev Oo Peem rab nraj hmuv thiab muab Oo Peem luag mus ib sab pov rhees rau sab tod. Oo Peem thiaj li sawv tsees los Nuj Toog thiaj li dhia rhees saum tus txiv nees saum no los mus teb nkaug nws rab hmuv tuaj mus rau tom Oo Peem tam sim ntawd. Ua rau Ua Peem zam zoj, Nuj Toog rab hmu tuaj mus nkaug av ua nws ploj tag nrho rab hniav mus, Nuj Toog thiaj li rho zoj ua nws av zaj txi nqug, fiav thiab nplawm tsuav tuaj mus nrov nrib nrib nreeb nreeb npij npij nphooj nphooj yaum ua hnyav tshaj plaws thiab nrawm rhwv rhi rau ub rau no xwb. Pom cov foob pob ces sib tawg nrov poog rau pem nrov poog rau nrad, txim taws ces ya liab pes vog cuag li cas. Tab sis Nuj Toog yeej tsis quav ntsej, qhov nws quav ntsej ces yuav tsum tua kom tau Ua Peem pov tseg xwb ntag. Nkawd sib tawm tsam ob peb teg yam ntev loo xwb, Nuj Toog thiaj li rho ib ncaws taw teb nrov phooj rau ntawm Ua Peem hauv siab ua nws Ua Peem thaub ncho yus luag ntog. Nuj Toog thiaj li zam zis tuaj mus rau Ua Peem thiab tias, Txuj ci nyab nyuag li ko xwb, yog vim li cas koj thiaj li tua tau thawj tub rog Lauj Qaiv? Yeej yuav tsum yog koj siv tom xwb xwb ntag. Hnub no yog tias kuv txiav tsis tau koj lub caj dab ntawm ko coj mus teev hawm thawj tub rog Nuj Qaim, kuv tus ntawm no yeej yuav tsis thov yog Nuj Toog. Ua Peem thiaj li tias, Nuj Toog yog Nuj Toog, dab cuag hais tias Lauj Qaim, kuv twb ntes tau koj nyuag ntawm ko xwb yuav piv dab tsi nrog Lauj Qaim. Zaum no cia rau kuv mam li muab txiv huab tais Fooj Nuj Lam cov me tub rog tsov rhuav tshem kom tas sob. Nkawd ob leeg thiaj li sib dhia rhees los sib tawm tsam, tab sis Ua Peem txuj ci yuav cas nyob tau Nuj Toog. Tiag tiag lawm Nuj Toog thiab Lauj Qaim nkawd cov txuj ci yeej tshaj li thiab muaj zog kawg nkaus. Tab sis qhov zaum tas los ntawd es Lauj Qaim ho siv Ua Peem los twb yeej vim yog Lauj Qaim nws xub raug mob sab heev lawm, ces cia li khav xyeem los tawm tsam nrog Ua Peem xwb thiaj li swb. Nuj Toog thiab Ua Peem nkawd sib tawm tsam tib pliag ntev loo xwb lauj, Nuj Toog thiaj li teb nplawg nws rab hmuv tuaj mus. Ua Peem thiaj li muab nws rab ntaj hmuv cug loo hauv no mus nrov nreeb nres nkaus ntag. Nuj Toog thiaj li muab nias zaug nws Ua Peem txhos caug ntua. Ces thaum no Nuj Toog sib sib zog nias tuaj mus Ua Peem sab tes ua txheem, rab ntaj ntawd maj mam qi zus qi zus qi zus qi zus qi zus los teem nkaus rau Ua Peem lub xub pwg ntag. Nuj Toog rab hmuv no nws tsis yog ib rab hmuv ua luv luv, nws yog rab hmuv, tab sis yog rab hmuv ntaj uas ntse ob tog hniav. Mas hmuv no mas nws muaj peb hom, muaj cov hmuv tshaj yeej uas lub hau ntev ib co ntawd xwb, thiab muaj cov ntaj hmuv uas rab hniav ntaj loj loj thiab ntse ib sab qwb, ho ib sab yog hniav ib sab yog qwb. Ho muaj ib co hmuv no mas nws ua rab ntaj ntev ntev ob sab, puav leej yog hniav tag nrho, ho rab ntaj ntev nkaus li ib txhais npab. Ces nyob li ntawm Lauj Qaim no mas nws siv rab ntaj uas ib sab hniav ib sab qwb, ho nyob li ntawm Nuj Toog no mas siv rab hmuv uas ob sab yog hniav tag nrho. Nyob li ntawm Ua Peem no los nws kuj siv rab ntaj hmuv ib sab hniav ib sab qwb yam nkaus thiab. Ces thaum no Nuj Toog thiaj li muab nws rab ntaj hmuv ntawd nias ti zus ti zus ti zus ti zus rau ntawm Ua Peem caj dab lawm ntag. Ua rau Ua Peem txheem qi zus qi zus qi zus, ces Nuj Toog rab ntaj hmuv ntawd cia li los hlais kiag ntawm Ua Peem xub pwg ua nws to ntshua tam sim ntawd ntshav tes ntwm si, rab hniav hmuv ntawd ces dawb paug. Ua Peem txheem tsis tau, nws tsuas ua tau lub tshuab tshuab rab hmuv li no, tab sis nws ob sab tes ces tshee na tseem txheem tag zog. Nuj Toog thiaj li teb lwg zog tam sim ntawd thaum nws rab hmuv los hlais kiag Ua Peem lub xub pwg to ntshua ntawd lwg zog tav xwb ua nws teb ntshav ces txuas ntxov ntawm Ua Peem caj dab tuaj mus lo kiag Nuj Toog ntsej muag, ua rau Ua Peem caj dab tu nrho tam sim ntawd. Thaum no lauj, Nuj Toog thiaj li rho kiag nws rab hmuv nkaug kiag Ua Peem caj dab tsa hlo siab siab, thiab qw nrov nrov tias thawj tub rog Ua Peem tuag lawm lauj. Tsuag peb cov tub rog Hmoob cia li raws tua cov neeg ntsej muag Suav li na, tsis txhob pub kom dim ib tug kiag li. Ces cov tub rog Hmoob qw nrov he pem no tuaj mus tawm tsam nrog cov tub rog Suav liab. Thaum no Thaij Txuj nws yog ib tug neeg uas muaj txuj tshaj li thiab, nws saib zoj tsis tau ces nws thiaj li peem nws tus kheej kom dim tawm plaws los rau sab nraum no, tab sis Nuj Toog ob tug lwm tub rog twb thaiv nyob rau sab nraum no, tub rog coob li coob, lawv sib tawm tsam lauj. Thaij Txuj kuj tau tawm tsam nrog Nuj Toog ob tug lwm tub rog yam hnyav kawg nkaus ua rau Thaij Txuj raug mob yam sab kawg nkaus, thiab nws mag ib xib xub hneev rau ntawm xub ntiag. Tab sis zoo qhov hais tias muaj Tshaum Vej los pab, muaj Tshaum Tij los pab, ces Tshaum Tij thiaj li tau raug Nuj Toog tus lwm tub rog muab tua tuag lawm. Ho nyob li ntawm Thaij Txuj, ces raug cov tub rog Hmoob muab raws tua mus rau sab puag nram qab teb, lawv tau mus hla ib tug dej uas yog tus dej Paj Kawm. Tus dej no yog ib tus dej uas tob kawg nkaus thiab ntws ceev tshaj plaws. Nyob rau hauv mas pob zeb ntshau ntshuv cuag li cas xwb. Tus dej los ntws ceev mas cov nyob rau txheej ntawd yog tias nyob rau sab nruab nqhuab no mas lawv ho kheev tsis txawj ua luam dej li. Cov tub rog uas nrog Thaij Txuj los txog rau ntawm tus dej raug cov tub rog Hmoob muab raws tua los mus ntawd tau los mus hla tus dej ntawd, ces cov tub rog Suav liab tau sib pab sib pab coj tau thawj tub rog Thaij Txuj hla dhau rau sab tid lawm. Xyov yog vim li cas ua cas thaum ntawd tom thawj yuav muaj ib yav cav qhuav los nyob rau ntawd ua luaj li thiab. Ces lawv cov tub rog muaj plaub tsib leeg xwb, cia li muab thawj tub rog Thaij Txuj pov rau saum yav cav qhuav thiab lawv cia li pab muab thawb dai raws dej nqis hav rau sab puag tid lawm xwb. Ho dua li ntawd cov tub rog uas seem ces raug cov tub rog Hmoob muab tua tuag tag nyob rau ntawm tus dej Paj Tawg no, tus dej Paj Kawm no, ntshe yuav ntau li 10,000 leej nkaus. Ua rau tus dej no ces tsuas ntshav liab ploog mus rau puag nram ub thiab nyob ntawm no tsw lwj mus tau peb lub hlis nkaus, tus dej no thiaj li mam li rov qab ntshiab tau. Nyob rau hmo no lauj, lawv tua tsis tau Thaij Txuj tab sis tua tau Txhaum Tij thiab tua tau Oo Pees nkawd ob leeg lawm lauj. Cov tub rog Suav liab uas lawv coj tuaj 30,000 leej ces tuag tag nrho, seem mus xyov puas nto 30 leej. Kaj ntug tag kis xwb os, lawv cov tub rog Hmoob rov qab muaj yeej kev theem ntxiv. Nuj Toog thiaj li tau coj Oo Pees lub caj dab no, lub taub hau no coj los mus hlawv teev hawm rau Lauj Qaim. Thaum no lauj, ob tog puav leej muaj txoj kev puas tsuaj los tib yam nkaus, thiaj li ua rau txoj kev tsov rog ib nyuag nres zog, vim Thaij Txuj los yeej raug mob sab yuav luag tuag thiab lawv puas ntsoog loj kawg nkaus li lawm. Xav tsis txog tias Hmoob tus thawj txiv tsav xwm Koob Tsheej ntawm no yuav muaj zoo laj lim tswv yim tag npaum li no, es yuav npaj tau txhij txhua lub sij hawm li ntawm no ntag. Thaum no lauj, tog Suav liab los puas tsuaj loj, tog Hmoob los puas tsuaj loj, ces nws thiaj li rov qab txhim kho nyias lub teb chaws thiab nres kev tsov rog sab laj dua ib zaug ntxiv tso. Txoj kev tuag ntawm thawj tub rog Lauj Qaim tau nrov ncha mus thoob plaws rau sab teb chaws Hmoob, ua rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob tau ntshau siab thiab tu siab kawg nkaus. Vim Lauj Qaim puav leej yog ib tug thawj tub rog uas siab zoo thiab hlub niam txiv laj mej pej xeem los ua ntu zus, yog ib tug thawj tub rog uas khov thiab tshaj lij ntawm txiv huab tais Feej Lug Lam tib yam nkaus thiab. Thaum no nyob li ntawm Feej Ncuab thiab Nkauj Nag nkawd, Nkauj Nag uas raug mob, ces Feej Ncuab thiaj li coj Nkauj Nag los mus so nyob rau lub nroog uas nyob tsis deb tsis ze rau ntawm lub nroog Paj Tawg thiab lub nroog Tsuab Luj ntawm no. Feej Ncuab thiaj li tau mus nrhiav cov kws tshuaj uas tshaj lij nyob ib cheeb tsam ze ntawm no tuaj kho Nkauj Nag tus mob. Tab sis lawv tau hais rau Feej Ncuab hais tias tam sim no tus poj niam ntawm no tus mob nws tsis yog ib tug mob me, vim nws lub qhov txhab no muaj tshuaj txhaum nyob rau hauv lawm. Tam sim no cov tshuaj txhaum twb tau taug leeg mus txog rau pem lub plawv, mas cov kws tshuaj no lawv tsis muaj tsab peev xwm yuav kho tau. Feej Ncuab thiaj li nug lawv hais tias yog li ntawd lawv puas muaj txoj ncauj ke. Lawv tias muaj txoj ncauj ke ces yog yuav tsum tau phais thiab ntxuav cov taug hauv tawm los kom tas xwb. Tab sis yog ua li ntawd ces cov kws tshuaj ntawm no lawv tsis muaj tsab peev xwm yuav ua tau thiab vim lawv tsis tau ua dua li ntawd li. Thaum no Nkauj Nag ces sab ntsuj ntsuav, li ncauj dawb lias ho nyob taub hau qaij leg xwb. Feej Ncuab thiaj li txiav txim siab ntiav tau ob tug neeg kom tuaj mus nrhiav kws tshuaj phim cws puag sab teb chaws Suav, thiab kom nqa Feej Ncuab daim phiaj ntawv mus rau phim cws hais tias tam sim no Feej Ncuab xav tau kev pab los ntawm phim cws no. Feej Ncuab mam li coj Nkauj Nag tuaj mus rau pem ciam teb los sib ntsib rau qhov chaw ntawd, ces Feej Ncuab mam li coj Nkauj Nag lawv qab tuaj mus lauj. Tab sis lub sij hawm uas Feej Ncuab coj Nkauj Nag los mus no, ces twb yog lub sij hawm uas Nkauj Nag ob tug nus tau coj cov neeg phem tuaj mus nrhiav Feej Ncuab thiab Nkauj Nag nkawd ntag. Feej Ncuab thiab Nkauj Nag nkawd thiaj li tau caij nees los mus. Txog rau ib nrab ke ntag Nkauj Nag yeej sab sab tas zog. Feej Ncuab ces nws yeej pab thuaj thiaj li nws pab tau uas yog siv nws cov khawv koob los pab. Nkauj Nag hais rau Feej Ncuab hais tias tij laug Feej Ncuab, thov txim thiab, twb yog tim kuv xwb thiaj li ua rau tab kaum koj sab tag npaum li no. Kuv mloog kuv txoj sia yau lawm zuj zus, ntshe kuv yuav nrog koj mus cuag tsis tau kws tshuaj phim cws ntxiv lawm. Es kav liam wb txhob mus ntxiv, koj ua ib siab ua ib lub tsev pheeb suab rau ntawm no, es wb nyob rau ntawm no tos, kav tsawg hnub los nyob tsawg hnub lawm xwb. Kuv paub tias kuv yuav nrog tsis tau koj mus ua ke ntxiv, yog li ntawd kuv tsis xav nkim lub sij hawm no pov tseg. Es thov cia muab lub sij hawm no rau kuv ntsia koj, thov cia muab lub sij hawm no rau kuv nrog koj nyob hais lus zoo zoo, nyob tsam tag kis kaj ntug sawv los tsis muaj kuv lawm, ntshe kuv yuav los khuv khuv xim koj, koj los yuav khuv khuv xim kuv. Feej Ncuab thiaj li plhws ntshis Nkauj Nag sab plhu los tuav nkaus rau Nkauj Nag lub pob tsaig, ntsia ntsoov rau Nkauj Nag thiab tias Nkauj Nag, tswj koj tus kheej, tswj koj lub siab, kuv yuav tsis pub koj ua li cas. Qhia rau koj paub tias thaum twg yog tias tseem muaj Feej Ncuab ces tsis muaj hnub uas Nkauj Nag yuav ncaim mus tau. Txawm wb yuav tsis yug ib hnub ib hlis thiab ib xyoos ua ke, los kuv yuav thov nrog koj tuag ib hnub ib hlis ib xyoos ua ke. Yog tias tsis muaj koj lawm yeej yuav tsis muaj kuv, tab sis yog tias tseem muaj kuv yeej yuav tsis muaj hnub uas koj yuav ploj mus kiag li. Nkauj Nag os, nws mloog nws lub cev zoo nkaus li zog ntaug lawm zuj zus, nws thiaj hais Feej Ncuab li ntawd. Tab sis nyob li ntawm Feej Ncuab ces nws yeej tsis nyoo swb, tsis pub kom Nkauj Nag ua li cas li ntag. Thaum no Feej Ncuab nkawd thiaj li los txog rau ib lub nroog, ces Feej Ncuab thiaj li coj Nkauj Nag coj los so nyob rau ib lub tsev so. Feej Ncuab thiaj li xav tias Feej Ncuab yuav tawm tuaj mus yuav zaub yuav mov rau nkawd noj thiab tuaj mus nrhiav tshuaj rau Nkauj Nag tso. Ces Feej Ncuab txawm cia Nkauj Nag pw nyob rau ntawm lub txaj, Feej Ncuab thiaj li sawv tsees los mus. Nkauj Nag thiaj li tuav nkaus Feej Ncuab sab tes thiab hais rau Feej Ncuab tias tij laug Feej Ncuab, cia kuv nrog koj mus thiab mas los. Kuv ntshai ntshai tsis tau luag nyob ib leeg, kuv ntshai tias nyob tsam kuv tos tsis tau koj rov qab los xwb. Feej Ncuab thiaj li plhws ntshis Nkauj Nag lub taub pliag thiab hnia ntshis nws ib pas thiab hais rau Nkauj Nag hais tias Nkauj Nag, koj ua lub siab ntev pw ntawm no tos kuv nawb, kuv khiav khiav mus tib nyuag pliag rov qab los xwb. Kuv yuav mus yuav ib co kua taum paj los rau koj haus, yuav ib co tshuaj los rau koj noj kom koj tus mob ib nyuag kheev me ntsis, wb mam li rov qab mus txuas ntxiv, kuv mam li rov qab los nrog koj nyob. Tsis txhob ntshai, tsis muaj leej twg paub hais tias nyob rau ntawm no, tej zaum yeej yuav tsis muaj dab tsi tshwm sim. Ces Nkauj Nag thiaj li ntsia Feej Ncuab thiab tias, Ua li ntawd los tau kawg, yog li ntawd ces mus tsuag tsuag los nawb, kuv nyob ntawm no tos koj. Ces Feej Ncuab thiaj li tawm tuaj mus lawm ntag. Thaum no ces Feej Ncuab thiaj li tawm mus ncig kiab khw nyob rau sab nraud. Nws mus ncig lub khw dhau ib lub khw, xav yuav cov khoom uas Nkauj Nag txi tshaj plaws los rau Nkauj Nag noj. Ua cas Feej Ncuab txawm mus pom ib tug koob khawm zoo zoo nkauj tas zog. Feej Ncuab thiaj li xav tias, Cia kuv yuav tus koob khawm no los mus rau Nkauj Nag, nws khaws nws cov plaub hau. Tab sis Feej Ncuab tsis paub hais tias lub sij hawm uas Feej Ncuab tab tom mus xav yuav khoom ib qho dhau ib qho ntawd, ces txawm muaj ib tug neeg nyiag pom Feej Ncuab thiab nws nyiag soj Feej Ncuab lawm ntag. Feej Ncuab txawm yuav khoom ntawd tag, ces Feej Ncuab txawm los mus. Nws yuav tau ib tug ntses ci thiab ib co kua taum paj, nrog rau ib co ncuav qab zib thiab ib co tshuaj ntsuab, nrog rau nws yuav tau Nkauj Nag tus koob khawm ntawd. Ces Feej Ncuab txawm los, tab sis thaum nws los, ces Feej Ncuab tsis taug txoj qub ke los lawm, Feej Ncuab txawm los txoj kev tshiab. Thaum xub nws los ntawm cov neeg coob coob mas nws los kuj los maj mam thiab, tab sis los deb zus deb zus ces Feej Ncuab txawm los ceev zus ceev zus ceev zus, ces Feej Ncuab txawm los nraim kiag rau ntawm ib cev kaum tsev lawm ntag. Ua cas Feej Ncuab los nraim kiag rau ntawd lug zog rau sab nrad xwb, txawm pom kiag ob tug txiv neej yawg loj siab ntshua, lawv liag Feej Ncuab qab thiab los txog ntua ntawd, xam zoj pem xam zoj nrad, thiab tias, Yawg, nyuag ntsej muag Feej Ncuab no ploj rau qhov twg lawm? Zoo nkaus twb nyuam qhuav pom los txog ntua rau ntawm no xwb. Tam sim ntawd xwb ua cas tom nco nrov phoob rau ib tug uas nws pov rhees thaub ncho nkaug pes nroos rau pem hauv ntej. Nkawd ob leeg tshuab nrov plig plig thiaj li tig loo los rau nram qub qab saib zoj no ua cas Feej Ncuab nyob rau nrad tiag. Feej Ncuab thiaj li tias qhia los, Neb yog leej twg, yog vim li cas neb thiaj li soj kuv qab taug kuv lwm? Nkawd ob leeg no puav leej ntoo kaus mom tib si uas yog ntoo cov kaus mom ncig lauj qaib, khi daim ntaub los nti ntsej muag tib si ntag. Nkawd thiaj li hais kiag rau Feej Ncuab hais tias, Koj muab peb tus ntxhais vaj ntxwv cia rau qhov twg lawm? Yog tias koj tsis xav tuag ces cia li tso ntxhais vaj ntxwv los, qhia rau koj paub tias tam sim no xib huab tais Vaj Suav Liab paub hais tias koj yog neeg phem, koj yog tub huab tais Hmoob lawm. Yog li ntawd nws thiaj li txib tub huab tais Loov Tij thiab Yaav Tij nrog rau peb sawv daws tuaj yos ntes koj ntag. Tam sim no nyob rau lub nroog no peb twb puav txhua txoj kev tawm tag lawm, peb yeej tsis muaj txoj hau kev twg yuav tawm tau ntxiv. Qhov zoo tshaj plaws ces cia li qhia ntxhais huab tais los hais tias seb nws nyob rau qhov twg xwb. Yog tsis li ntawd ces koj yuav tuag yam uas tsis muaj ntxa ntag. Feej Ncuab lub ncauj tsis hais los xav zoj, yog ua li cas tiag? Tej zaum yuav tsum yog muaj tseeb li ntawd hais tiag lawm. Yog tias Nkauj Nag ob tug nus tuaj coj Nkauj Nag, Nkauj Nag yeej yuav tsis yeem rov qab mus, tab sis li cas los nkawd yeej yuav tsum coj kom tau. Yog tias nkawd coj tau Nkauj Nag rov qab mus, tej zaum Nkauj Nag yeej yuav tsum raug txim hnyav. Tsis tas li ntawd los Nkauj Nag yeej yuav tsum raug yuam rov qab mus yuav qhee kauv xwb xwb li ntag. Ob nyuag no nyob rau ntawm no mas Nkauj Nag tus nus cov neeg yeej nyob tsis deb tsis ze rau ntawm no. Feej Ncuab yuav tsum nrhiav kom tau txoj ncauj ke uas txhob coj lawv mus kom pom Nkauj Nag. Feej Ncuab thiaj li hais rau lawv hais tias, Kuv tsis pom Nkauj Nag, tsuas yog muaj kuv ib leeg xwb. Yog tias nej tsis xav tuag ces cia li zom kev. Nkawd thiaj li tias, Yawg, koj nyuag ntawm ko khav theeb diam lawm, mam li saib seb koj muaj txuj siab npaum li cas. Ob yawg ntawd thiaj li thau zog nkawd ob rab ntaj dhia rhees los mus nrog Feej Ncuab tawm tsam tam sim ntawd ntag. Feej Ncuab thiab ob tug neeg phem ntawd thiaj li sib tawm tsam yam uas hnyav kawg nkaus. Nkawd ob leeg thooj txij teb laj nkawd ob rab ntaj sab tod tuaj, Feej Ncuab thiaj li thau zog nws rab ntaj thiab khiav khoov ntshis tas nrho tuaj mus teb lwg zog dhau plaws nrov nrib nreeb. Feej Ncuab dhau plaws rau sab nrad tig loo rov qab los, nkawd dhau plaws rau sab pem tig loo rov qab los thiab. Tos nco xwb ua cas ntaj twb tshab plaws ntawm ib tug, nrov xuav tawm plaws los ntshav ces liab pes vog. Saib zog ces ntawd twb yog Feej Ncuab rab ntaj xwb ntag. Feej Ncuab thiaj li rho nws sab ntsawg teg tsis muaj duab ntxoo npua teb tuaj mus nrov nphoob rau tus yawg sab tod hauv siab ua nws rho nraum nrab qaum ces ntuag nrov nplob rau sab nraud. Tus yawg ntawd thaub ncho mus ntsaws ntsaws sab ces kaum tsev ntua ntua ntshav, swb tseg nyob rau ntawd lawm xwb. Feej Ncuab thiaj li muab kiag nws lub tsho coj los so zog Feej Ncuab rab ntaj cov ntshav dhau dhuv, ntaj rov qab tshiab khiv li qub. Ces Feej Ncuab saib zoj ib tug raug Feej Ncuab muab nkaug tuag kiag lawm, ho ib tug ces raug Feej Ncuab sab xib teg npuaj tuaj mus ncaj plawv dhau lawm. Ces caj dab qaj leg rau ntawd xyov ciaj puas taus li lawm thiab. Feej Ncuab thiaj li muab nws rab ntaj fiav nrov fij fwj ntsees nkaus rau hauv hnab, thiab Feej Ncuab txawm lem loo los mus lawm ntag. Feej Ncuab nyuam qhuav khiav yees tawm plaws qhov chaw ntawd los rau tom ntej no xwb ua cas tiam sis pom ib co txiv neej khiav heev lawm, nrov hij hej los tav kiag Feej Ncuab kev muaj peb plaub leeg. Feej Ncuab saib zoj ntawm no yog ib co tub rog, tab sis lawv yog tub rog Hmoob ntag, lawv thiaj li nqis plhuav zom zaws nees. Thaum no Feej Ncuab sab tes lauj tseem nqa rawv ib co zaub mov thiab nqa rawv Nkauj Nag tus koob khawm, ua cas yuav tom thawj tshaj plaws li thiab tiag. Feej Ncuab lawv cov tub rog uas tuaj nrhiav tua Nkauj Nag los tuaj mus ntsib Feej Ncuab nyob rau tib hnub no, ho Nkauj Nag lawv cov tub rog uas tuaj mus nrhiav tua Feej Ncuab los yeej tuaj mus ntsib Feej Ncuab nyob rau tib hnub no tib yam nkaus thiab. Lawv thiaj li hais rau Phooj Ncuab hais tias, Tub huab tais, ntawm no yog lus txib los ntawm txiv huab tais, cia li kom peb tuaj ntes koj thiab suav liab tus me ntxhais vaj ntxwv ntawd rov qab rau tom vaj loog. Yog li ntawd thov koj muab txoj kev koom tes rau peb thiab. Phooj Ncuab thiaj li hais rau lawv hais tias, Peb yog tib co xwb, kuv tsis xav ua kom nej raug mob, yog li ntawd tsis txhob quab yuam kuv. Qhia rau nej hais tias tsis muaj hnub kuv yuav tso nkauj nag nrog nej mus kiag li. Lawv thiaj li hais rau Phooj Ncuab hais tias, Txawm li cas los peb yuav tsum ntes kom tau suav liab tus ntxhais vaj ntxwv ntawd coj mus rau txiv huab tais xwb, yog tsis li ntawd ces yeej yuav tsis tau kiag li. Ntawm no yog lus txib ntawm daim ntawv uas txiv huab tais sau tseg thiab lub phiaj uas txiv huab tais muab tuaj. Yog tias koj tsis yeem, ces ntshe peb yuav tau quab yuam koj ntes koj mus tib si lawm. Phooj Ncuab thiaj li noog lawv hais tias, Nej paub tau hais tias kuv nyob tau nram no li cas? Thaum no lawv thiaj li hais rau Phooj Ncuab hais tias, Muaj neeg qhia peb. Phooj Ncuab thiaj li tias, Tus neeg qhia ntawd yog leej twg? Os, tus ntawd tub huab tais, nws yog koj tus qub phooj ywg thaum ntawd koj coj los ib zaug hauv vaj loog huab tais uas nws lub npe hu tias Lis Huab no los mas. Thaum no lauj, Phooj Ncuab hnov dheev li ntawd ua rau nws poob siab nthav thiab tias, Lis Huab yog tus qhia kom neb tuaj rau ntawm no los? Yog li ntawd nej ntsib Lis Huab nyob rau qhov twg? Os, peb ntsib Lis Huab nyob ntawm lub nroog no sab nraud me ntsis xwb. Thaum no lauj, Phooj Ncuab poob siab nthav tias yog txog txij Lis Huab paub li no, mas Lis Huab yeej tsis tau tso tseg ntawm Phooj Ncuab thiab Nkauj Nag nkawd kiag li. Tej zaum Lis Huab yeej tseem raws qab nkawd ntag. Phooj Ncuab thiaj li tias, Cov kwv tij sawv daws, peb yog ib co xwb, kuv tsis xav rhuav tshem nej, nej tsis txhob quab yuam kuv, kav tsij txav kev, kuv muaj hauj lwm yuav maj mus. Tab sis lawv thiaj li hais tias, Tub huab tais, yog tias koj tsis muaj txoj kev koom tes ces peb thov ua siab koj me ntsis lawm. Sawv daws cia li npaj. Ces lawv sawv daws thiaj li thau zom zaws ib co hlua los fiav nrov fij fwj tuaj mus rau tom Phooj Ncuab ntag. Lawv muaj plaub tsib leeg, ib leeg tuav ib tog hlua. Lawv nplawm lawv cov hlua tuaj mus rau tom Phooj Ncuab, ua rau Phooj Ncuab dhia ntswj lawv lees lwj ntswj lawv lees. Phooj Ncuab thiaj li dhia ntswj lawv lees ntswj lawv lees ob peb teg xwb ua cas cov hlua ntawd sib nplawg los khi nkaus Phooj Ncuab tag nrho. Cov hlua muaj tag nrho yog peb txog. Lawv muab siab qiab sib kauv los mus muab Phooj Ncuab ob sab tes thiab lub cev kauv tag nrho los ua ke zawm zoj lawm ntag. Lawv thiaj hais rau Phooj Ncuab hais tias, Tub huab tais, thov koj tsis txhob tawv thiab vim peb tsis xav rhuav tshem koj thiab tsis xav quab yuam koj kiag li. Phooj Ncuab thiaj li tias, Cov kwv tij, kuv tsis xav rhuav tshem thiab tsis xav kom nej raug mob, nej tsis txhob quab yuam kom kuv siv kuv cov nriag qov txom toom los tawm tsam nrog nej. Tab sis tam sim ntawd lawv muab mam tooj hlua los ze zuj zus thiab tias, Tsis tau lawm, peb cia li ntes kom tau tub huab tais, ces peb yuav paub tus poj suav liab ntawm qhov chaw nyob xwb. Tub huab tais thov zam txim thiab ntshe peb ua siab koj me ntsis lawm. Tam sim ntawd Phooj Ncuab saib zoj tsis tau, nws saib no ua cas txoj hlua ntawd muab zawm tuaj mus teb ua rau Nkauj Nag tus koob khawm Phooj Ncuab yuav rau Nkauj Nag ntawd das dawv lawm lauj, ua rau Phooj Ncuab thiaj li npau taws vog. Ces Phooj Ncuab sab tes uas twb raug pav nrog rau ntawm Phooj Ncuab lub cev yam nruj nruj ntawd, Phooj Ncuab thiaj li teb ntsub zog tam sim ntawd nrhav zog nws ob sab tes, ua rau cov voj hlua ntawd xoob zog loj zog, lawv ces nkag los ze zog. Phooj Ncuab thiaj li teb npuag nws lub qab hnab ntaj ua nws rab ntaj tshwm plaws nrov sib tawm plaws rau sab saud. Ces Phooj Ncuab thiaj li teb dhia rov qab tam sim ntawd, ntswj lees rho nws sab ko taw los txais nkaus tau nws rab ntaj, thiab lwg saum no tuaj mus txawb ntua rau av ua nws cov hlua tu tag nrho ib sab, ua rau cov tub rog uas rub Phooj Ncuab ntawd ntog nrov pig poog rov qab, Phooj Ncuab rov qab los txawb ntua rau av. Ho nws rab ntaj tseem fiav nrov fij fwj rau saum ib nta, Phooj Ncuab thiaj li teb nchos zog nws ib ce ua nws cov hlua ntawd plam plhuav tag nrho. Ces Phooj Ncuab thiaj li txais nkaus tau nws rab ntaj, tam sim ntawd lwg zog txiav ua nws cov hlua ntawd tu tus yees, muab rab ntaj rov qab nkaum zog rau hauv hnab. Phooj Ncuab thiaj li dhia ncaws tam sim ntawd ua nws paj av ncho paj lug thiab yoj zog nws ob sab tes siv zog nws cov txuj ci zaj 18 npuag npuaj tuaj mus teb ua nws ncho paj lug. Cov tub rog Hmoob ces pov rhees yom zaws, nyias ntsaws ntsaws rau nyias ib kis tsev. Phooj Ncuab thiaj li khiav tawm plaws ntawm cov tub rog Hmoob no los mus lawm ntag, ua rau lawv ntes tsis tau Phooj Ncuab. Tseem ncho paj lug xwb, lawv tos cov pa ntawd dua, cov nplooj qhuav ya poob zom zaws rau av, saib zoj ces twb tsis pom Phooj Ncuab. Lawv mam tig ntsia kiag rau tom ub no pom Phooj Ncuab nrab qaum dub lug rau puag tod lawm xwb. Lawv thiaj li sib nthe zom zaws tias tsuag tsuag tsis tau lawm, cia li raws kom tau tub huab tais. Lawv sawv daws nyias pom nyias hauv siab, mob ntsoog ntxaws npaum nkaus li leej twg rho phom tua, tab sis tsis raug mos txwv es raug cov tshuaj hauv ntshawb xwb ntag. Lawv sawv daws thiaj li nce zom zaws lawv cov txiv nees thiab caij heev lawm caum Phooj Ncuab ntag. Phooj Ncuab saib zoj cov tub rog Hmoob los caum kuv lawm, yog tias kuv yuav coj lawv ncaj qha mus rau ntawm Nkauj Nag, ntshe lawv yuav pom qhov chaw uas Nkauj Nag wb nyob. Ces Phooj Ncuab thiaj li coj lawv ncig lawv lees rau cov tsev uas nyob rau hauv cov nroog loj no, ncig lawv lees rau ub rau no, tib pliag yam uas ntev loo, ua rau lawv raws tsis tau Phooj Ncuab qab lawm. Phooj Ncuab khiav khiav mus khiav los ua cas Phooj Ncuab tseem los mus pom Nkauj Nag tus nus tiag lauj, tus nus Yeev Tij ntag, coj peb leeg txiv neej yawg ntoo kaus mom tib si, ib leeg ev rawv ib rab ntaj, tuaj mus ncig rau hauv cov nroog Hmoob no, tab sis lawv tsis muaj leej twg paub hais tias peb tus no yog Suav liab li. Phooj Ncuab thiaj li paub tseeb kiag tias ob tug neeg pov tas ntawd yuav tsum yog Yeev Tij cov neeg raws li hais xwb tiag tiag, nws tsis yog dag lauj. Zaum no yuav li cas? Phooj Ncuab thiaj li nraim zoj Ces Rau Yeev Tij thiab nws peb tug neeg muaj txuj los mus dhau lawm, ces Feej Ncuab mam li khiav ntswj lees los mus. Cov tub rog Hmoob los raws tsis tau Feej Ncuab, ho Yeev Tij lawv los kuj tsis pom Feej Ncuab thiab. Ces Feej Ncuab txawm ncaj nraim rov qab los mus rau ntawm Nkauj Nag lub tsev uas pas tas Feej Ncuab muab Nkauj Nag tso tseg rau ntawd lawm ntag. Feej Ncuab thiaj li khiav sa los los tib tug nyas nyas thiab npaj yuav los qhia rau Nkauj Nag tias kom nkawd ob leeg khiav mus. Tab sis ua cas thaum Feej Ncuab los txog ntua rau ntawm nws tus txiv nees, pom nws tus txiv nees ntsia kiag tuaj mus rau Feej Ncuab ho heev lawm ob peb suab. Feej Ncuab twb poob siab nthav hais tias tsis yog hais tias lam muaj teeb meem li cas rau Nkauj Nag lawm los cas lauj. Ces Feej Ncuab thiaj li nkag plho los mus rau hauv lub tsev, nce tsuag tsuag los mus rau saum lub tsev qhib kiag qhov rooj. Ua cas vaj tsev nkhav nrig tiag lauj. Saib zoj tom lub txaj no ua cas lub txaj du lug, tsis pom Nkauj Nag. Feej Ncuab poob siab nthav, Feej Ncuab thiaj li qw nrov nrov tias, Nkauj Nag, Nkauj Nag, koj mus rau qhov twg lawm os? Ncig lawv lees nrhiav ncig chav ntawd los ua cas tsis pom Nkauj Nag nyob rau qhov twg kiag li. Feej Ncuab saib qab txag qab txees, qhov txhia chaw txhua nrho los ua cas tsis pom Nkauj Nag nyob rau qhov twg. Feej Ncuab thiaj li rov qab tawm plaws khiav yeev los rau sab nraum no los ua cas tsis pom Nkauj Nag li. Feej Ncuab thiaj li mus noog kiag tus tswv khw hais tias Feej Ncuab tus neeg uas pw nyob rau hauv lub tsev hauv mus rau qhov twg lawm. Nws thiaj li hais rau Feej Ncuab hais tias, Kuv kuj tsis nco qab pom thiab. Feej Ncuab txawm rov qab khiav ceev ceev mus rau saum lub tsev, xav tias nyob tsam Nkauj Nag mus chav dej xwb es nws rov qab los saud lawm. Rov qab mus txog ntua rau saud los tsis pom, mus nrhiav kiag tom tshav dej los ua cas tsis pom Nkauj Nag nyob rau qhov twg li ne. Thaum no lauj, Feej Ncuab qaug zog zias os, nws los zaum nrov toog rau ntawm lub txaj. Yuav quaj los kuj quaj tsis nyog, yuav luag los kuj tsis yog luag. Mloog tsis tau hais tias lub siab xyov yog mob los xyov yog txhawj li cas, ib ce ces tshee laim dais. Hnov kub lug puag nram nrab qaum nce nto plaws rau xwb qwb, qhov muag ces fos pes ntais xwb. Nkauj Nag yuav Nkauj Nag, koj dua twg lawm os? Feej Ncuab xav txog pom tas thaum Feej Ncuab yuav mus es Nkauj Nag tuav tuav Feej Ncuab sab tes hais tias, Tij laug Feej Ncuab, koj txhob mus es nrog kuv nyob. Ua cas pom tas nws twb ntshai ntshai, nws twb cheem cheem kuv tsis nrog nws nyob lauj. Zaum no neeg phem coob tag npaum li no, kuv txiv lawv los yuav tuaj ntes kom tau Nkauj Nag, nws cov nus los yuav tuaj ntes kom tau nws. Tseem tshuav Lis Huab thiab, uas yeej tseem raws wb qab tsis tso tseg, es yog leej twg yog tus coj Nkauj Nag lawm tiag? Nkauj Nag raug mob sab tag npaum li no, yog tias ntsib cov tub rog Hmoob los ntsib cov tub rog Suav, mas tej zaum yuav ib nyuag hauj sim zog, tsis tshua luaj twg. Tab sis yog tias ntsib Lis Huab, ces ntshe Nkauj Nag yeej yuav tsis dim li lawm. Feej Ncuab nyuaj siab kawg nkaus, nws tsis pom qab yuav mus nrhiav Nkauj Nag nyob rau qhov twg. Ntiaj teb loj li loj, ntiaj teb dav li dav, Nkauj Nag, koj dua rau sab twg lawm? Tsis tau, kuv ntseeg lawm tias cov tub rog Hmoob thiab cov tub rog Suav no yuav tsum paub xwb. Zaum no kuv tsis txhob khiav lawv lawm ntag, kuv yuav tsum tau mus nrhiav lawv thiab nug kom paub qhov tseeb hais tias leej twg yog tus coj Nkauj Nag lawm. Feej Ncuab tab tom sawv tsees, ua cas rhais kiag ob ruam xwb no Feej Ncuab txawm pom Nkauj Nag txoj saw tes uas khi nyob rau ntawm Nkauj Nag sab tes tu poob nyob rau hauv av. Ces Feej Ncuab thiaj li khaws nkaus tau saib zoj, ua cas yog Nkauj Nag txoj saw tiag. Ua cas Feej Ncuab mam li xam kiag rau ntawm rooj no, muaj ib daim ntawv nyob rau ntawd, leej twg nyuam qhuav muab sau tseg tshiab tshiab tso tseg rau ntawd. Feej Ncuab thiaj li khaws nkaus coj los nyeem. Nyob rau hauv tsab ntawv tsis paub tias xyov yog leej twg tus sau li, tab sis tsab ntawv no yog sau tseg rau Feej Ncuab ntag thiab sau hais tias, tsis txhob nrhiav Nkauj Nag lawm mog, nws tau chaw zoo lawm. Txawm koj yuav nrhiav yuav soj los yeej tsis tau qab. Es ua siab muab Nkauj Nag hnov qab hauv koj nruab siab mus, thiab tig rov qab mus pab koj lub teb chaws, vim tam sim no koj lub koob npe nrov loj mus deb, koj lub teb chaws kub ntxhov, tuam thawj tub rog coob leej ntau tus tos koj txoj kev pab xwb. Es txhob nrhiav Nkauj Nag ntxiv lawm, nws ces tsis muaj hnub los rau koj ntxiv. Feej Ncuab paub tsis meej tseeb hais tias tus tes ntawv no yog leej twg li, tab sis nws paub kiag tias yeej tsis yog Nkauj Nag nws mus nws ib leeg, ho yuav tsum yog muaj neeg tuaj coj lawm xwb ntag. Ces Feej Ncuab thiaj li muab kiag Nkauj Nag txoj saw tes ntawd coj los tuav kiag rau ntawm tes, thiab cog lus rau txoj saw tes tias, Nkauj Nag, txawm koj yuav mus rau ntiaj teb no qab ntuj kawg qhov twg los kuv yuav raws nrhiav kom tau koj xwb. Feej Ncuab thiaj li muab kiag Nkauj Nag txoj saw tes ntawd coj los coj kiag rau ntawm caj dab tes, ev kiag nws rab ntaj xob laim thiab nqis plhuav saum nws lub tsev los, los nce plho nws tus txiv nees lawm ntag. Nws tsis paub hais tias leej twg yog tus uas coj Nkauj Nag mus lawm, tab sis hauv nws nruab siab xav twj ywm tseg hais tias, ib mas yuav tsum yog Lis Huab, qhov ob mas yuav tsum yog cov tub rog Hmoob xwb. Yog tias tsis yog li ntawd, mas yeej tsis sau tsab ntawv no tseg kom Feej Ncuab rov qab mus pab lub teb chaws Hmoob li. Ces Feej Ncuab thiaj li tawm plaws los mus npaj yuav los mus nrhiav cov tub rog Hmoob thiab Lis Huab ntag. Feej Ncuab thiaj li tawm plaws ntawm lub tsev so no los mus ib sab rau tom ntej tsis deb xwb, ua cas thiaj li txawm ntsib kiag Nkauj Nag tus nus Loov Tij ntag. Thaum no ces Feej Ncuab nws chim siab kawg nkaus li, nws yeej tsis quav ntsej tias yus yog leej twg thiab leej twg li lawm, vim tsis pom Nkauj Nag lawm nws txhawj kawg nkaus. Yog tias Nkauj Nag tus tus mas tsis luaj twg tab sis Nkauj Nag raug mob sab tag npaum li no, cia li ploj lawm nws yeej txhawj kawg nkaus. Loov Tij thiaj li tias, Ntsej muag Feej Ncuab, koj muab peb tus muam zais rau qhov twg lawm cia li qhia los. Yog tsis li ntawd hnub no txawm tias ntawm no yuav yog teb chaws Hmoob los cheeb tsam ntawm no yeej tsis muaj neeg yuav pab tau koj, koj yuav tsum kawg tuag xwb. Feej Ncuab zam zis nws tus txiv nees tuaj mus rau Nkauj Nag tus nus Loov Tij thiab ntag thiab hais rau Loov Tij hais tias, Loov Tij, yav tas dhau los kuv huab hwm koj tas ntawd li ib tug txiv huab tais thiab ib tug tub huab tais, kuv thiaj li tsis muaj cuab kav yuav hais lus siab koj. Tab sis kuv qhia rau koj hais tias ntawm no tsis yog koj vaj koj tsev, tsis yog koj teb koj chaw, thiab nyob rau ntawm no koj tsis yog tub huab tais rau kuv ntxiv. Kuv yog tus uas yuav nug koj hais tias koj coj Nkauj Nag mus rau qhov twg lawm ntag, cia li muab Nkauj Nag los rau kuv. Yog tsis li ntawd, tsis txhob xav hais tias kuv yuav tsis txhua koj no ne. Loov Tij thiaj li tias, Yam koj nyuag ntawm ko, koj twb yog tus coj kuv tus muam los ntag. Tam sim no koj coj kuv tus muam mus ua li cas lawm koj tseem hais li ko rau kuv? Feej Ncuab thiaj hais rau Loov Tij hais tias, Nej cov nyuag ntsej muag ntawm nej kuv yeej tsis ntseeg ib tug li lawm. Tsis txhob ua txuj li ntawm koj. Puas yog tias koj twb tuaj ntes Nkauj Nag rov qab lawm? Koj tus muam ntawm koj xub ntiag kiag koj tseem tsis hlub thiab los? Koj tseem yuav muab quab yuam mus yuav ib tug neeg uas nws twb tsis nyiam, txhawm rau qhov kom lub teb chaws tiaj tus. Ua cas koj thiaj li cia li mus yuav lawv tus ntxhais, txhawm rau qhov kom lub teb chaws tiaj tus mas los? Loov Tij, txiv neej yawg loj sib luag laus sib xws lawm, koj caj npab los yeej puv tes tsho, kuv kav hlaub los yeej puv ceg ris. Wb ob lub hom phiaj yog nrhiav Nkauj Nag ib yam nkaus. Yog tias koj tsis pom Nkauj Nag ces cia li tsav kev, kuv yuav mus nrhiav Nkauj Nag. Tab sis yog koj yeej pom Nkauj Nag lawm koj muab nws zais tseg xwb, koj txhob txwm yuav los ua si nrog kuv xwb. Ces kuv qhia rau koj hais tias, koj tsis xyeej kuv iab los kuv yeej tsis xyeej koj daws. Koj ua nyuj tuaj los kuv yeej ua nees tos, heev kawg ces nyuj qaug tsw qaij tej xwb ntag. Loov Tij thiaj li tias, Yam koj nyuag Feej Ncuab ntawm ko, koj tib nyuag leeg zoo nkaus li niag mob ko xwb. Kuv sim saib seb koj yuav muaj txuj heev luaj twg os. Tub rog, cia li ntes kom tau nyuag Feej Ncuab no. Mas Loov Tij nws coj 15 leej tub rog nrog nws, tab sis tuaj rau sab teb chaws Hmoob no ces lawv hnav khaub ncaws zoo nkaus li khaub ncaws Hmoob tag nrho, thiab nws coj peb tug xib fwb tua ntaj nrog nws thiab. Ces 15 leej tub rog ntawd thiaj li los vij zog tag nrho Feej Ncuab ntag. Feej Ncuab thiaj li rhia rhees saum nws tus txiv nees saum no tuaj mus thiab teb lag nws rab ntaj thooj txhij tib teg tuaj mus xwb, ua nws ncho kiag ib nthwv cua ntsuab xiab. Raws Feej Ncuab rab ntaj tuaj mus nplawm tuaj mus teb ua nws ncho pa lug, cov tub rog ces feej zom zaws Feej Ncuab txawb ntua rau hauv, fiav nws lub nrig loj xeeb los tswm ob peb teb ua nws cov tub rog ntawd ces nrov pij pij pooj pooj pov rawv rhees rau tom tej. Nto pawg pes lug Feej Ncuab rov qab txawb ntua kiv lees rau qhov qub, zom zis tuaj mus rau Loov Tij thiab nws peb tug xib fwb tua ntaj xwb ntag. Ua rau Loov Tij ces ceeb tag, xav tsis txog tias Feej Ncuab yuav muaj txuj siab tas npaum li no. Nws peb tug xib fwb tua ntaj, muaj ib tug thiaj li npuaj npuaj teg thiab tias, Tsis dog dig kiag li. Tsim nyog yog thawj tswj npuag kaus, ib tug thawj tim uas kawm tiav cov txuj ci qib siab zaj 18 npuag ntawm thawj tswj npuag kaus tiag. Yav tas los tsuas hnov luag tej hais xwb, hnub no tau pom ntawm qhov muag lawm tiag. Feej Ncuab, koj txuj tshaj li kawg nkaus li. Feej Ncuab thiaj li nthe nqho hais tias, Koj paub txog thawj tswj npuag kaus thiab los? Tus yawg xib fwb ntawd thiaj li hais tias, Kuv tsis yog paub txog thawj tswj npuag kaus xwb, kuv tseem paub hais tias nws muaj ib tug thawj tim zoo yam li koj, paub tias nws tshuav ib tug me ntxhais uas muaj txuj tshaj li, tab sis ho tsis txawj cov txuj ci zaj 18 npuag ko. Tam sim no nws yog thawj tswj hauv vaj loog pab pawg neeg txom nyem nyob rau hauv nej lub teb chaws. Kuv tseem paub txog thawj tswj tias xib fwb hauj sam lawv cov no tib si. Feej Ncuab lub ncauj tsis hais los lub siab xav zoj tias tus neeg ntawm no yog txog txij paub zoo npaum no, nws yuav tsum yog ib tug neeg uas kheev nyob rau hauv cov vaj loog no los mus lawm. Feej Ncuab thiaj li hais rau nws tias, Kuv tsis paub hais tias koj yog leej twg, tab sis tam sim no kuv lub hom phiaj yog nrhiav Nkauj Nag, kuv tsis tau xav yuav los nkim sij hawm nrog nej, cia li txav kev, kuv yuav rawm mus. Tab sis tus xib fwb ntawd thiaj li tias, Yam, koj tsis xav nkim sij hawm nrog peb, tab sis tam sim no peb xav nkim sij hawm nrog koj. Cia rau kuv mam li saib seb koj cov txuj ci zaj 18 npuag koj yuav heev npaum twg. Nws thiaj li rhia rhees tam sim ntawd thiab thau zog nws rab ntaj tuaj mus teb tawm tsam nrog Feej Ncuab ntag. Tus tib neeg ntawm no nws muaj cov txuj ci zog nruab nrog, tsis paub tias xyov yog nws yog cov txuj dab tsi, tab sis muaj zog npaum nkaus li Feej Ncuab thiab ntag. Nkawd ob leeg sib thav sib tawm tsam, mas nrov nrib nrib nreeb nreeb npij npij nphooj nphooj, yam uas muaj zog kawg nkaus. Nws ntaus tuaj mus mas ncho tib co pa xiav lus dub nciab, tab sis cov neeg dog dig nws ntsia tsis pom cov pa ntawm no. Tsuas yog cov neeg muaj txuj ib yam nkaus xwb thiaj li ntsia pom thiab twv tau hais tias cov tub ntsuj ntawm no yog ntsuj dab tsi xwb. Feej Ncuab nkawd ob leeg sib tawm tsam yam ntev loo, cov neeg tsis muaj txuj ntsia ces zoo nkaus li ncho pa lug tuaj cua es cia li cov av mos ntawd cia li khaub lig ua lub khaub lig cua, ci nkawd ob leeg nyob rau sab hauv. Tab sis qhov tseeb tiag yog nkawd twb rho nkawd cov tub ntsuj zog nruab nrog los sib tawm tsam, ob peb teb sib law sib liag, yam muaj ceem kawg nkaus. Tab sis Feej Ncuab thiaj li rho nws rab ntaj xob laim laj tam no tuaj mus ua nws teb ntsais tsia nrov npoog ua nws rab ntaj tu nrho ob yam ua rau tus yawg ntawd pov rhees thaub ncho li ob ruam rau tom ntej, ho Feej Ncuab thaub ncho li ib ruam rau tom ntej. Feej Ncuab thiaj li muab kiag nws rab ntaj fiav fij fij fwj fwj ntsees nkaus rau hnab thiab nce hlo nws tus txiv nees, thiab hais rau nws tias, Koj muaj txuj tshaj li kawg, cia kuv nrhiav ntsib Nkauj Nag hnub twg tso, kuv li rov qab tuaj nrog koj sib ntsuas zog. Ces Feej Ncuab txawm teb loo txiv nees tig loo rov qab khiav mus rau lwm txoj kev. Loov Tij thiaj li tias, Tsis tau, cia li raws. Ces lawv thiaj li raws kiag Feej Ncuab los ib sab. Tom thawj tam sim ntawd Feej Ncuab thiaj li los ntsib kiag cov tub rog Hmoob uas tab tom raws nrhiav Feej Ncuab thiab. Feej Ncuab saib zoj zoo hwv tsam lawm ntag, Feej Ncuab thiaj li hais rau lawv hais tias, Muaj ib co tub rog Suav liab tuaj txog rau sab tod rab tom raws kuv tua. Yog li ntawd nej cia li mus cheem cov tub rog Suav liab ntawd, txhob pub lawv mus qhov twg kiag. Cov tub rog Hmoob thiaj li tias, Muaj tseeb tiag los tub tais? Feej Ncuab thiaj li tias, Muaj tseeb tiag. Txawm tias lawv yuav xav ntes Feej Ncuab, tab sis yuav tsum tau pab Feej Ncuab ua ntej tso, vim muaj neeg phem lawm. Ces cov tub rog Hmoob thiaj li los mus ntsib kiag Loov Tij lawv pab pawg, thiab thiaj li tau nrog lawv sib tawm tsam yam uas hnyav kawg nkaus. Ces Feej Ncuab thiaj li tau lub hwv tsam ntawm no khiav dim los mus, thiaj los mus nrhiav Nkauj Nag lawm lauj. Tab sis yog Nkauj Nag nws mus nyob rau qhov twg lawm, thiab leej twg yog tus uas coj Nkauj Nag lawm, teeb meem yog li cas tiag? Es cia rau peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm ntu nawb kuv ib tsoom me phooj ywg. Nco ntsoov txhob nco qab like thiab subscribe pub rau kuv txawm rau qhov koj thiaj li yuav tau txais mloog ntu yuav los tom ntej no. Cia rau peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm ntu, mam li nyob zoo nej es ua tsaug.